Esther a lian 2. Esther kumpinu kisuaksak. Hih thu teng a pian khit kumpipa Ahasuerus hehna a dam ciangin, amah in Vashti phawkin, Vashti gamtatna le amah tawh kisai-in a thupiakna zong thei hi. Tua ahih ciangin kumpipa nasemte in ama kiangah, kumpipa adingin a melhoih nungak khangnote zongsak in, kumpi khua ahi Susa khuapi-a numeite omna ah a melhoih nungak khangno khempeuh hong paipih nadingun na ukna gam tuamtuam khempeuh ah uliante sawl in. Tua numeite pen numeite a uk kumpipa innsung mang Hegai kep dingin ki-ap hen. Tua ciangin tua numeite tungah paknamtui tuamtuam kiguan hen. Tua sung panin kumpipa deih bel nungak pen Vashti tangin kumpinu suak hen, a ci uh hi. Kumpipa in hih ngaihsutna hoihsa a, tua bangin a gamta hi. Tu-in kumpi khua Susa khuapi sungah Benjamin minam Kis, a tapa Shimei, a tapa Jair, a tapa Mordekai a kici Jew mi khat om hi. Amah pen Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in Jerusalem panin Judah kumpipa Jehoniah tawh a lak galmatte laka kihel khat ahi hi. Amah in a inn lak pate khat tanu, a min masa Hadassah, a nung ciangin Esther a kici a khoi hi. Bang hang hiam cihleh a nu le a pa om nawn lo hi. Tua numei melhoih in a ngaihbang mahmah khat hi a, a nu le a pa a sih ciangin Mordekai in ama tanu dingin a lak ahi hi. Kumpipa thupiakna kithei kimin Hegai kep dingin ap dingin kumpi khua Susa khuapi ah numei tampi hong kipaipih ciangin numeite a uk Hegai tungah ap dingin kumpipa inn ah Esther zong kipaipih hi. Amah in tua nungak hoihsa in pakta mahmah ahih manin paknamtuite le a an nek ding pia pah a, kumpipa inn sung panin a kiteel nasem numei sagih zong guan a, amah le a nasem numeite tungah numeite omna a hoih pen mun a pia pah hi. Mordekai in kham ahih manin Esther in ama nam le phung gen kha lo hi. Esther bangci om a, ama tungah bang piang hiam cih a theih nadingin numeite omna inn tual mai-ah nisimin Mordekai va pai zel hi. Numeite a kigin hun a vekpi in kha 12 sung hi a, sathau le miriam paknamtui tawh kha 6 sung kipuahin, paknamtui tuamtuamte le kipuahna dangte tawh kha 6 sung mah kipuah uh hi. Kiginkholhna hun cinga kumpipa Ahasuerus kiangah numeite a pai ciangin numeite omna panin kumpipa inn ah a deih peuhpeuh uh kikengsak hi. Nitakin kumpipa kiangah va pai a, a zingsang ciangin numeite omna a mundang khatah kiciahsak a, kumpipa zineute a uk kumpipa innsung mang Shaashgaz in kem hi. Kumpipa in a deih kik kei leh kumpipa kiangah pai kik nawn lo a, kumpipa in a deih leh a minin kisam kik hi. Mordekai in ama tanu dingin a lak a inn lakpa Abihail tanu Esther pen kumpipa kiangah a pai ding hun a tun ciangin numeite a uk kumpipa innsung mangpa Hegai gen teng lo buang kizep nading puandang bangmah ngen thuah lo hi. Tu-in Esther a mu mi peuhmah in hoihsa kim uh hi. Ama uk a kum sagihna, kha 10na ahi Tebeth kha sungin kumpi innsung kumpi Ahasuerus kiangah Esther a kipaipih ciangin kumpipa in ama numei dangte khempeuh sangin it zaw a, a nungak dangte khempeuh sangin limbawl zaw hi. Tua hi a, kumpi lukhu amah khutsakin Vashti tangin kumpinu a suaksak hi. Tua ciangin kumpipa in Esther pahtawina in ama uliante le a nasem khempeuh adingin pawi lianpi khat a bawl hi. Amah in ama ukna gam khempeuh ah tua ni nasep khawlin zum a khak nading uh zong thu zasak kim a, kumpipa min tawh a kilawm a kituak letsongte zong a hawmkhia hi. Kumpipa a kisawmsimna thu Mordekai in pulak. Tua hun sungin Mordekai in kumpi nasep a ngah hi. Ama hilhna tawh kizui-in Esther in ama minam ahi a, a innkuan ahi zongin pulak lo hi. Mordekai kep sungin ama thu a man mah bangin tu-in zong Mordekai gen bangin gamta hi. Ni khat kumpi nasemin Mordekai a om hun sungin kongcing ahi kumpipa innsung mangte Bigthana le Teres heh uh a, kumpipa Ahasuerus thah ding a sawm uh hi. Hih thu Mordekai in phawkin kumpinu Esther kiangah ko a, Esther in Mordekai hong thupuak ci-in kumpipa kiangah a gensawn hi. A thu kikanin a manna a kitheih ciangin khuampite tungah tua mi nihte gel kikhailum hi. Hih thupiangte khempeuh kumpipa theihin kumpi gamtang thu laibu sungah kiciamteh hi.